pada gargita. Ratu, ratu sesuunan titiang. Sané mapralingan ring kahyangan Anyar. Titiang tua, titiang tua. Tan lali, tan lali titiang ngaturang srada bakti. Mapararapan mapiranti sari pamuji, tan lali titiang ngatur. Om Swastiastu. Ring ajeng, ring rahina 11 lemeng puniki, pinaka sarana, sarana sesolahan brahmana sida. Gantin mek nang. Dumugi minakadi ring Kahyangan Dalem, ring karya mangkin. Jadeg nawa. Nah, yo, di belakang panggung, Bo, yo. Di belakang langsé, kan? Oh, Bang, Bang, anu berisik. Hah? Sur nu berisik, Bang. Nén? Sur nu berisik. Bodak dua. Hah? Nah, nah. Kirim, kirim tuh. Oh, tuh, coba upload ya nih. Upload, cuma video upload. Tapi sing nganggo siaran langsung, kamera biasa mah. Video. Oh, video. Taler napi mawinan titiang demen gargita sajeroning ardayan titiang. Mapan mangkin sakadi matadu ajeng ring para ponaka. Diastu asapuniki. Marasa gargita angob titiang prasida mamargi asapunika titiang. Wah. Wanyo, wanyo, nah. Wana puja muang ujang buta. Kenapa kita minum rawa? Sepi tetapi nikmat. Masa titiang sakadi yakin, pédé, percaya. Ditu akidik Ida dané rauh sareng titiang nyarengan ring 11 lemang, karya riki ring Kahyangan Dalem. Mangkin titiang nénten lali jagi ngaturang indik mapiranti Brahmana Sidakarya Agung. Mapan nika dados karya yén sampun mamargi 11 lemeng patut iraga jumah asapunika. Déwa Ratu angob titiang. Nganter nyatur-nyatur désa pangayah ramya jagi rauh asapunika. Lén ja kagredegan, lén kakeleputan. Diastu akidik sakémanten mantep. Niki rwa pineda karya. Duk titiang ngayah ngawit ring karyané, tedun Ida Sang Hyang Pituh. Mangkin ngayah tiang mriki ring 11 lemeng, Ida Betara Surya nyentek. Panes, dingin, nyebawa tadi. Niki sesolah panyem Brahma, nyem kelawan Brahma. Nah, nika kémawinan mangkin. Ngiring mangkin punapi jatuh tingkah tincapan indik karyané suksemané punapi antuk. Nika kémawinan. Mangkin titiang lah adi, luungan mangkin titiang adi. Ya. Ayo, langsung beli mau manuk kangkung. Manuk. Oké, Ken. Nyarengin. Oh, nyarengin, gitu. Kan itu mau manuk. Mimpin ada yén nyareng lan ditu bareng-bareng. Oh, gitu, oh, gitu. Kemudian gong tuh, mungkin coba gamel lep-lep gangso. Awak itu gong kena, Ben. Oh, kena, Ben. Apa gong gedé itu? Gong di sisi gedé, Ben. Wah. Itu mon nanti, Ben. Ada yang ladang tempat. Ané ati dagang ayam. Jani sing kéné dah, Bi. Oké. Waktu cang pesu sing kita. Oh. Dalang. Dalang mula ngono di. Oh, dalang. Dalang kan. Dalang nak balik kita. Sing. Jani né Cina karya utama. Bener. Tertib. Tertib. Bener. Jani sing né Déwa Ratu karya suba ke Suba Dina. Oh, Suba Dina. Ané madan Oti ngortang karya. Oh, ayo Oti ngortang karya. Iya. Jani raga ngiring Ida minakadi Brahmana Sidakarya. Pang da kanti raga lempas, nah Ida ané nguni karya. Papan jani ada beli kelawan jan jadi tukang nyanggra. Nyanggra, pet nyanggra. Sapangrauh, oh, semeton. Boleh lot, boleh kami. Ini kau, ini kau. Wah, jani beli ya cang man tugas. Oh, papan karya semua, semua mari ngelantur beli. Oh. Nah, jani. Jani ini. Oh, jani. Suba asan pamargi. Sampun ya mamargi niki. Sampun mamargi. Kita jani. Ah, betul. Oh. Oh, bedot, bedot, Ratu. Bok, kedis jenik-jenik to, Bli, kedis apa dah to, Bli? Ring Cina, meh, meh. Ramya, ramya, ni kal ngatur dengan. Artiné karya suba berparu. Oh. Suba kafir. Oh, nyatur désa. Oh, iya, tentu nang banyak-banyak Ida Betara. Oke. Oh. Oh. Ling kangin, ling kelod, ling kauh, ling kaja. Ring purwa, ring daksina, ring pascima, utarayana, itu ini badan karya. Udah dong. Oh, nak lambat ya pamargi ya, Beli. Nak uli pido aja jam karet kan terus mamargi. Sing jam, oh, gitu. Karet. Sing jam karet. Yén mula sing dadi runtag. Oh, gitu. Yén karya kéné nu runtag sing dadi. Oh, nak yastu lambat, yastu cepet, to artiné bisa raga ngrasayang. Oh, gitu. Oh, yén ada-ada. Yén ada-ada. Oh, oh. Cina karya dagdag sagala yakin biar lambat, tetapi nyampe. Oke, pelan-pelan tapi pasti. Pasti. Oh, bener. Saja ada tuh belajar jelék. Oh, ada tunas ngalun tuh sing ngajang beli. Ngajang beli, ngajang beli. Tugas bersih di pura tuh, kadang cang ngalun mulai ke beli. Tugas di tawang beli tujuan cang tuh, tawang beli. Ngalun ci mulai tuh. Oh. Apa beli ngesiar ngapa? Oh, cang ngalun beli. Ini lesah ngalun. Oh. Nanti udah kan, dijadiin, dijadiin. Oh, dijadiin bunto hilang ngalun beli. Oh, gitu. Itu suka. Curang sih. Nah, tujuan ci malu. Oh, masih cang ngajang beli to, beli. Apa kerana? Apa sebabnya cang malu beli sih gitu? Hah? Beli kan itu mau bersih-bersih, mentah-mentah di pura. Cang malu mulih. Yén cang ditu lantas ngoyong ngajak beli bareng-bareng mapunuh. Sing kadén kong kali kong. Ada sisan kéné, ada sisan apa? Ku pantes si Punto ajak Wijil itu nak yo menyamo, medumano, jalan gitu. Tanggapan itu dani ya. Nepotisme. Oh, pang sing, pang sing kadéna gitu. Ada sing ngajang beli udah. Beli masih cang tahu. Sing ada kena daya malu. Malu dong nunas ngajang beli. Oh. Duren ci teka ngajang beli. Beli ngajang beli. Malu ci mulut di ketelun itu di nyara. Oh, di kemarin nyurut tuh. Oh, bener, Pak. Ngajang beli. Di saja gila buku tuh. Oh, tuh nak ngajang beli kenyang tuh. Oh, fotokopi itu dane aduh panitia itu. Sing ada gitu. Sing ada kena daya, sing ada gitu. Oh, Pak. Weh. Oh, tuh, bagusan action malu nen. Oh, pakai foto aja. Masuk di Bali TV beli. Wah. Action malu. Oh. Masuk di Bali TV kan? Masuk di Bali Kris tuh, nah. Ah, Bali Kris. Bali TV. Bali Kris. Aduh. Aget nih. Oh, ya. Aget saja nih. Ané renang aget. Oh, beli, pisan. Dia lakun kelod ini. Oh, kelod. Adi kelod. Itu. Oh, ditu. Dija laku kelod. Oh. Paling beli nih. Untuk tepuk beli tu, ada beli di jalan, ya. Terus, oh, ada rumah Plesi tu. Wanawi kan aku. Eh, sampun rame. Bang. Rame, sampun rame. Ulun Dalem Sidakarya pinaka bala Sang Hyang Widi. Nah, mangkin Ida pinaka nganter karya duéné. Ayo, mano karya. Mangkin wénten pitakén-pitakén Ida mangkin. Yéh, kita wong tamu. Nah, mangkin raga sinanggeh tamiu tan punika. Ring ngendi pakanira? Nah, niki saking dija, saking dija niki? Langsung, kangin langsung. Sira niki gentane mimpin niki jero mangku. Saking dija niki rauhne? Ulun rauh saking Purwa. Oh, utusan ulun Betara Iswara. Nah, niki. Saking Purwa. Ané putih mriki, ané busana putih mriki. Mawi rauh mriki. Ledang, ledang, mabungu. Ulun rauh ngaturaken karya, panyaruman pajemukan sawiréh niki ring pakraman Purwa. Putih, putih. Sampun winangun karya agung, padusan agung menawa ratna. Yén samakan, yén samakan, yén samakan. Lumaris, lumaris. Lumaris sang atamiu. Ané Putih masuk, putih masuk, putih. Putih masuk. Ini iringan, iringan, barang ini iringan. Nah, coba iringan, ya, putih, putih, ya. Iringan, iringan. Nah, tadi ceng tadi. Putih, putih, iringan. Iringan, iringan. Udah, kunyo, ya. Oh, ya, ya, ada, ya, ya. Ada iringannya. Sama jarum-jarum merangin. Ini barak, anu pakai barak, barak hijau. Barak tambah di penuan, barak. Putih, ampun, putih, ampun, putih, putih. Ya. Oyong, oyong, oyong. Sang Abusana. Abusana, Pak. Nah, niki saking yo, sapa sira duwe tusane iki? Ingsun saking Daksina Desa. Ingsun utusan Betara Brahma. Utusan Betara Brahma. Yén samangkana, lamakana salah tampi ulun toya. Ada nak utusan Bumega. Nénten, nénten. Iring itu. Yén yukti samangkana, diutus dan Betara. Ulun sang Sida Karya, ngaturaken suksma manah. Ané barak ngrajing, eh. Ané barak ngrajing. Ané kuning mangkin, ané kuning, ané kuning. Ané kuning. Pantes ané kuning. Manira saking eling, utusan manira saking Betara Mahadéwa. Oh, saking kaun. Utusan Betara Mahadéwa. Inggih, ada-ada. Eh, ngrajing. Kuning ngrajing, ngrajing. Kuning ngrajing. Ngoyong tuh, Deng, ya. Ingsun saking utara désannya. Ingsun utusan Batara Wisnu. Utusan Batara Wisnu. Mana bagia ulun dalem Sida Karya, Batara Wisnu sampun kinutus. Parekania tumangkil marekanang kayangan dalem. Ibrayane ira hangaturaken punangkan. Yén yogya samakane. Lumaris, lumaris, pukira, hormati marekanang kayangan dalem. Durus, durus, samargi. Sané Islam nggih, alon-alon. Mangkin ring madya, boleh mangkin. Boleh, boleh, boleh. Durus, utama mendalang, durus. Ring utama, ring utama nggih. Belum, belum, mangkin, boleh, boleh, mangkin, boleh. Ah, ngoyong, ngoyong, boleh tuh, ngoyong, ah. Eh, iki nyatu, iki. Panca warna, misalnya. Iya, iya. Eh, nah, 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 sini, ini, oh. Oh, busana semua. Manca warna. Iki busana manca warna. Ang siapa dasa nawanta? Sira pesenane. Apa wiprayanta? Keluar di Déwa rauh. Rauh, mangkin. Ingsun saking madyaning désa. Maka utusan hyang-hyangning Hyang Betara Siwa Guru. Ingsun bipraya ngaturaken sarining pajejaruman. Apan ikiring Kahyangan Dalem Munduk Ular. Ana karya agung ngenteg linggih. Bipraya ngaturaken sarining jejaruman. Semangkana, semangkana saturanta himun. Aduh. Wala wajuan Batara Siwa Puklagan Dewa Kamehan. Ingsun Dalem Sida Karya. Manubagya, manubagya. Apan sampun lugaraka palebungkah palegantung. Idya. Lumaris, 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 merekanang kayangan dalem. Terus, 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 sayang. Lah, wénten malih ten. Terus, rayeng, rayeng, nggih. Sampun, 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 sampun. Sampun sami pada jangkep. Arya jarum-jarum pajelukan sida, purnem sidane. Wastu waktu nama suaka. Wah, Hyang Bapak. Oh, medalaken kirja. Wamuput pajemukan pajaruman nata naiwa. Opo ingsun anak batu. Ibrahim. Umur. Om, tenang karya pajaruman pajemukan nata naiwa. Sigri. Iya, para. Inakawalan. Sadaka Siwa Wong Buddha. Sasana. Agel gedé-gedé, agel gedé-gedé, Kang Sami boleh. Énggal, énggal, énggal. Ten, apunang kéten. Puputang karya, alon-alon kapé pang sami polih. Nggih. Karyan titiang sampun, wastané sida karya. Sampun, sampun. Apunang kita kéné sanganan kita. Eh, manusin. Kok kayak malu di kéné, malu kan? Usan gitu lah. Usan gitu lah. Jero pedauh. Yéning payu karyan di minggu, pipi majauh. Lantung atas promo.